I au rā anaʻe teie nā hoʻatini taʻata tei taʻiruru mai i niʻa i teie nei tahua Tauhiti nui. Mai vai tō tātou nei fārereiraʻa i teie ʻaruʻi. ʻAruʻi māʻitihia nō te faʻateniteniraʻa i tō tātou reo, i te mau ʻōrero, nā roto i nō terā tuhaʻa fenua e terā tuhaʻa fenua. Nō reira, te hui mana, te mau tiʻa haʻapiʻiraʻa, te mau metua, e tae noa atu ia tātou, te mau ʻaito nō te ʻōrero. Fāriʻi mai i te tāpaʻo aroha, i au rā, e au rā ana. ʻO Leilani Atehiʻura tōʻu iʻoa. Nō roto mai au i te piha haʻapiʻiraʻa hitu nō te fare haʻapiʻiraʻa Punavei Plaine. ʻUa haere mai au e tāʻu ʻāʻai nō tōʻu ʻoire. Mano tahi i tahito ra, Puna ʻauia i teie nei. E ʻāʻai nō Puna. ʻO ʻoe hoʻi e Puna, te tamaiti ʻōtahi nō mai ʻō. ʻO ʻoe i pārahi noa ana i te tahatai o te one ʻuoʻuo ra. ʻO ʻoe i matamata noa mai i te tara o te mouʻa ra ʻo ʻOrohena. ʻIa taha te mahana i te moana tārere. Puhi hau mai ra te hupe noʻanoʻa nō Matatiʻa. E purotu hoʻi ʻoia nō te faʻaiti. Tā ʻoe i mihimihi noa nā, tā ʻoe i tāpapa. Nā niʻa i te ʻare miti o te moana paruparu. I tāʻauʻau nā ʻo ʻAimeho. Puhi mai ra te mataʻitoʻerau nō te tiʻaroa. Iri mai ra ʻoe i te ʻautura i Nuʻuroa. Pōpoʻihia ihora ʻoe i te rau o te haʻari ʻōviri ra. Ruʻuruʻu ihora ʻoe i te taura o te ora nō ʻAtiue. Taʻitaʻihia atu ra tō tino, nā niʻa i te hupe toʻetoʻe nō te faʻaiti. Inu atu ra ʻoe i te vai mara o te mato o te tāmanu ra. ʻIa hiti mai ra te marū o te ao, mārama aʻera ʻo ʻAranuanua. Tōpata ihora tō roimata i roto i te papa nō Puʻurau ra. ʻAuihia ihora ʻoe i te vahie o te fara nō te rata ra. E ʻaihia atu ra tō tino e te ʻaito riʻariʻa nō ʻIripaʻu ra. Hānetihia atu ai tō taʻa i te taura o te ʻōpaero nō Vaitāhuri. E tāʻuehia atu ra i te ava ʻo Pape nō Matatiʻa ra. Topahia ihora tō iʻoa i niʻa i te mau ʻātara o te faʻarahi. ʻO Puna ʻauia hoʻi teie, Puna ʻauia i te vai puna ra. ʻUa taʻipaʻaʻina te miti i Nuʻuroa. Tei te tāmanu hoʻi tāʻu tino, mānaʻunaʻu noa ai. I te matamua e te matamuri, i te papa niʻa e te papa raro. Auē, maitaʻi te reira nō ʻoe. Māuruuru i te faʻaroʻoraʻa mai, e au ra.